Ken kar den atadi. Ni tashi mishia tatsüka sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, na tenüng asanger, tang nungi tenzüker mapang tatsüka yangi na ken atendang. Na onok nisung shia, taküm nai mishitetjang, nai moajang. Onok temoatsü angutsüsa, nai iba mapang ka südakjang. Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungba masü. Amen. Ken züngdangba 48, hymn number 48. O kü Tsüngrem, kodang nisung mamseta, ne ket yangluba lima benzür, petinutem angutsü mokang ashir, ne aintem ajak den nai sayur. Idangji kü nelai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji kü nelai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Kodang arem ajanga ni senzütir, ozütemi atenba angashir. Kodang tenüng nungi benzü ayutir, ayongnoker ola ni angashir. Idangji kü nelai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji kü nelai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Pa chir indang ya kü mulungi aiter, mulung bensa alima iba yong. Kü menen yong kangki nung pa angen nung, kü menen kodaret pai bener ao. Idangji kü nelai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji kü nelai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Ni anitsü pa tanü ben aruta, o kodaka ni pela alitsü. Idangji na külema ayimtentsü, o kü Tsüngrem na koda tulu lir. Idangji kü nelai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji kü nelai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Ken züngdangba 130, hymn number 130. Na kü teti taküm shilem kü taküm dang tajungba, taküm ya mesü itashi Yisu ne den jajati. anasa, ni liti anasa, taküm ya masü tashi, Yisu ne den jajadi. Alibela aser kodang ni kecha mebushili, ni pela süta inyakti, ne den dang jajadakjang, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya masü tashi, Yisu ne den jajadi. Timtem nungi anitetang, akümli rara nungi, Kibur ne deni aidakjang, teti taküm kikümi, ni liti anasa, ni liti anasa, taküm ya masü tashi, Yisu ne den jajadi. Ken züngdangba 322. Hymn number 322. Na Yisu talidak lir ma, ne menen koa mesüa, pai aiti ta akoshida, nai pa yakta aidakjang. Yisu asoshi talita, tang yaktaba o anga. Mulungjang kishi apoka, nai pa yakta aidakjang. Na alima pai sünga lir, saka Khrista asoshi meimchir temulungjang nung, talita kata mali. Yisu asoshi talita, tang yaktaba o anga. Mulungjang kishi apoka, nai pa yakta aidakjang. Pa indang talidak lir ma, taochi agi pai ajar. Tanü agizüktsü mapang, o asenbo amajung. Yisu asoshi talita, tang yaktaba o anga. Mulungjang kishi apoka, nai pa yakta aidakjang. Takbanem mapang agüja, Tsüngrem taochi süitemtsü. Yakta na kecha toktsütsü, pai ajaba anemtsü. Mezüngna 132, hymn number 352. Tukong 133, 13, tatendi. Tsüngremi kü tenertem ajak moajang. Tekülemertem koi nangka arogo. Ajak dangi asen kümzükba Yisu Khrista temeim salem mezüngbuba metetdaktsür. Aser asenok ajak külemi tanaba yangi longjema asen Tsüngrem külemtsü asoshi pela agizükba ibaji lemsateper. Tanü asenok asoshi kanga dang tongtibang anogo ka lir. Aser iba anogo nung Tsüngremi tenüktangba kecha magütsü, pa taoji nung iba sentong agitettsüsa benarutsüba asoshi asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Nüngdak kar yamai lemsateper. Taküm küm asoshi asenok arogo nung tenzükertem aji küm tatem meeting 25th November nung lir. Anungji taoba sentep nung metetdaktsüba ama arogo purtem kari taruba küm asoshi inyaktsü agenda kar agütsüna lira bangla, 20 November aji asüng asütsü. Asüng tashi nung zülur tenzüker kar nem agütsütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Nai aji arogo asoshi aria bilema agenda agütsübaji arogo atema kanga dang tongtibang asütsü. Anungji ajaki shilem agidaktsüner ta asüba ibaji metetdaktsür. Tanü asenok ajaki sarasadema yongya ataba ama, asen arogo nung tenzüker Dr. Enmo Imsong, councillor, pa ordination agiba sentong lir. Aser iba ordination sentong nung, ABAM tenüng nung, aji parnok council member par nisung pungu tashi asenok den arua lir. Parnok tenüngji ni shidi, parnok nokdaktsü asünungji idangji asenoki metettsü. Anungji council members temji Reverend Nüngshi Süsang, Pastor, Aliba Baptist Arogo, aser Reverend C. Yanger Jamir, Pastor, Lyman Baptist Arogo, aser Reverend Dr. Ao Wabang, Pastor, Ao Baptist Church, Guwahati, aser number pezü nung Reverend Dr. Temjen Ozüküm, Pastor, Indisen Baptist Arogo, aser pungububa nung Reverend Dr. Temsü S., Pastor, Alembang Baptist Arogo, par pungu ABAM tenüng nung arua agi, iba council members ya, iba sentong aja yanga inyaktsü asoshi arua lir. Arogo tenüng nung parnok ajak kanga dang pelashiashia agizüker. Ano iba den külemi kinungertem lir, fellowship purtem lir, metemsürtem lir, shinoksa arogo, arogo tenüng nung nenok ajak kanga dang pela shishia agizüker ta asüba ibaji metetdaktsür. Asenok ajak tamang telongjem sarasadem tenüng itba ajanga, Dr. Moa Imsong aser par kibongi Tsüngrem tenzükba nung ano takok ngua bener aotsü asenoki sarasadema atatsü ibajia mepishia metetdaktsür. 25th November 2023, tenzüker küm tatem meeting baji, 9 baji nung, anepdang 9 baji nungi tenzüka agitsü. Anungji teti ama deacontem, mapang sürtem aser toklang tenzükertem ajak, asenok Elim Hall nung tua kia agitsü asünungji, ibaji bushia arudaktsüner. 25th November, aji 9 baji anepdang nungi tenzüktsü, anungji mapang sürtem, deacontem aser toklang tenzükertem ajak arutsü asoshi mepishia metetdaktsür. 16 and 17 November 2023, aji yakanü tashi liasü, asenok ABAM küm tatem mungdang Central Council akiogo, aser tang ya asenok ABAM kübok arogotem 163, aser fellowship T ta lir, aser item arogotem aser fellowshiptem nungi ajak agi delegates 847 arua agi aten. Aser Sangküm küm nungi, asen arogo nungi sanaker Reverend Dr. L. Lima Jamir, Associate Pastor, pa ABAM President asütsü shimogo, maongka tulu ta züngshir, arogo asoshi ibai kanga temoatsü mapang ka ta asenoki agizükdi. Aser pa taküm wadang aser pa lenisüba asoshi, asenoki shisatsü agi aser tamang sarasadem agi maneni nungitsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Yashi aji 18 November asütsü, Home Evangelism and Counseling Ministry Annual Evaluation sentong akiogo, kümshia parnoki iba sentong ya kanga junga akir aser kanga küm peyong parnoki meranga inyaker, anungji Home Evangelism and Counseling Ministry asoshi asenoki maneni sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Arogo calendar nung aliba ama 21st November, ibaji asenok küm tatem annual audit agitsüba lir, anungji sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Taruba Deobar, aji 26 November asütsü, iba ya asenok calendar nung aliba ama Differently Abled Person Sunday. Anungji iba sentong asoshi, aser iba ya fellowship wise nung agitsü, anungji iba asoshi asenok ajaki sarasadema atatsü ibaji mepishia metetdaktsür. Asen sanaker Reverend Kika Jamir, tanü ya pa Yinsem Fellowship nung tua kidendagi, aser Mrs. Tali Longkumer, Music Director, pa Semetem Fellowship nung ya kidendagi, aser Mrs. Hajila, arogotsü Secretary, la Signal Fellowship nung tua kidendagi, parnok ministry asoshi asenoki sarasadem nung nungita yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü sentep temer külen, yangi Ordination Council member, aser arogo nung Deacon Board, stafftem, aser ano kinungertem, teachertem shinok lir, mapang tatsüka asenok aji fellowship agütsü, anungji sentep temer atalitsü ibaji mepishia metetdaktsür. Ordination Council member aser ordinee tang asenok dangi aitsü, anungji parnok aidang asenoki sarasadema aküm agüja agizüktsü asoshi tulu ken nokdaka atadi. Külemi mendi. Ibai Kibubai inyakba mapa lir. Asen nükdang ibai tesüngmangtsü. Kibuba yangluba anogoji ibai lir. Asenoki pelateptsü aser iba nung pela alitsü. Dimapur Ao Baptist Arogo nung sanükertemi anir, Khrista dak amangba purtem. Aser ano media balala ajanga iba sentong nung shilem agirtem ajak dangi ABAM ajanga, aser onok tarur arogotem ajanga, Yisu Khrista temeim salem benaruba mezüngbuba nung metetdaktsür. Iba anogo tulu, Tsüngremi asenok ajak nem temjena moatsüogo, ya Tsüngremer mapang aser anogo ta asenoki amangdi. Asen arogo nung Dr. N. Moaimsong, Councillor, Ordination, sentong agitsü atema sarasadema ataogo, asangsang nung Tsüngremi benarutsü nung asenok ajaki Tsüngrem tenüngsanga. Iba sentong nung asenok shilem agidang, asenoka tanela nung temoatsü ngua iba sentong takok angudang, asenok ajaki Tsüngrem nem sentsüwangshi agütsütsüsa, asenok ajaki sarasadema iba sentong nung shilem agitsü maneni lemsateper. Maneni asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, Ken Züngdangba T. Temeshi, temeshi, temeshi. Ken Züngdangba T. Tsüngrem tenüngsanga asenok ajak külemi noktaker tendi. Temeshi, temeshi, temeshi takoksa, arabongi onoki ne nang keratemtsü. Temeshiba Khrista, taochiba takoksa, Tsüngrem ka nung ta asem rong alir. Temeshi, temeshi, koda keri tushir, prangshiba tzüyim meketa korang semzüker. Cherubim, seraphim, ne tala putaker, tetenzük tatem makaba Tsüngrem. Temeshi, temeshi, amang nem mangaka, merenburi ne sentsüwangshi mongoaka. Na alema mali, temeshiba Tsüngrem, aina aser temeim nung teperi. Temeshi, temeshi, temeshi takoksa, anüng ali tzüyim temi ne nüng asanger. Pai zünger sarasademtsü asoshi, Reverend Doctor Aobang Sapang ya arua sarasademtsü asoshi asünger. Asenok den Tsüngrem o nung yamai azünger. Idangji Mosai Kibuba dang ashi, item nüburtem anir oang ta nai kü dang ashir. Ajisaka kü den shiba yoktsü, ajibo nai kü dang mashir. Ajisaka ni na metet, aser nai kü jakdang taochi nguogo ta shiogo. Tang ni ne jakdang taochi ngura, ne lenmangtem kü dang sayuang. Anungji ni na metettsü, aser na nungi ni maneni taochi angutsü. Ano iba kin ya ne nübur asütsü asoshi nai shimtet ta bilemtetangma. Kibubai langzü, kü tatemba ne den aotsü, aser ne nem anisüngzük agütsütsü. Mosai langzü, ne tatemba onok den mora, onok yang nungi anir tuma. Na onok den marura, nüburtemi, aser ni ne jakdang taochi nguogo ta koda ser metettsü. Alijak nung alir nisung ajak dang nungi ni aser iba nübur balaka kümdaktsübaji na tatemba onok den aoba agi masünok. Aser Kibubai Mosa dang ashi, nai mepeshiba ama ni aji inyaktsü, kechiaser kü tsüngdang nai yimjung nguogo, aser ni ne tenüng junga metet. Tsüngrem oi asen ajak maneni moajang sarasademdi. Meimchir sentong aika lir, meimchir tebilemba aika dang lir, saka ozü meimchir sasa second ka ta alitsü makokba taküm onok lir. Tanü iba anogo asoshi, arogo aser nechirtemi ne dang sarasadema ataba ama, mapang tajungtiba nai onok nem moaja, ne dang asüngdangba sentong tenzüktettsüsa, nai mapang tajung moatsü nung ne nem tenüngsang tulu agütsür. Iba tekülem nung kechisa agi aotsü asoshi onoki ne dang sarasadema renema bener arua lir. Ka sülen ka ta agi aodang, Oba Tsüngrem ozü mulungba masü, saka nai mulungba ama shilem agirtemi tajungtiba nung nunga kuli asüdang, item ajak jagi na sentsüwangshi tali peridakjang. Iba tekülem nung na metenra, nai manira, onok amajok nung külemer anungji, tang nungai tenzüker anüng aliba sentong ajak madak nai lenaniang. Ne temoatsü onok dangi yokang, aser yamaji iba tekülem nung agi onok ajak ne temoatsü bener aotsü asoshi, ne chiri ne dang mepishia sarasademer. Mapang tajung moatsü nung tenüngsang agüja, tang nung agi sentong ajak agi yonga aodang, ne temoatsü ne leniba meshia sarasademer, ya ajak madak Kibur, nai kona mulunger yamaji dang sang. Amen. Tsüngremer temoatsü balala nungi, Tsüngrem yimli asoshi tenla bendena meshitettsü asoshi, Dimapur Ao Baptist Arogo sanüker nem mapang lapoktsür. Sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temoatsü nem asoshi onoki ne tenüng asanger. Kibuba, lenmang balala nungi nai onok ajungket moatsü. Kibuba taküm Tsüngrem, ne dang tenlatsü asoshi nai onok nem rongsen moatsüogo, ne tenüng asanger. Ne dak amangba nüburtemi, onok taküm tenla, temulungjang tenla, onok mapang tenla, sempet tenla, ne dangi bena aruba den külemi, nai moatsüba rongsen nungi ne dangi tenla bena arur. Oba nai iba ya agizükang, meshitejang, ne yimli asoshi, azükaru amshitettsü iba taoji agüjang, aser shinoki tenlatsü renema lir, mai parnok taküm kibong, ano maneni temaba nung, ne wadang balala nung shilem tajung agitettsüsa ajungketa moajang. Ne nem tenüngsang agüja sarasademer, ne mulungsang. Amen. Teloki shilem agia ken ka tena tadi. Ken züngdangba 175. Hymn number 175. Temoatsü tulu yoktsü, yamai tenangzükba, tsüngsang mopung tajung ajak, pai kotak nungi yoker. Tsünglutsü ama temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yoka. Temoatsü tulu yoktsü, onok asen tenshitsü, tenemlen tentem ajak, talubo tsünglu yoker. Tsünglutsü ama temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yoka. Temoatsü tsünglu yoktsü, nai onok dangi yoka. Onok dang tasen kümdakjang, tanü o tushidakjang. Tsünglutsü ama temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yoka. Temoatsü tsünglu yoktsü, tanüsa aludakjang, tang Tsüngrem den dang nangzüker, tang Yisu dang liajang. Tsünglutsü ama temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yoka. Reverend Doctor Temjen ozüküm ajanga, Tsüngrem osang asenok dangi benarutsü tang pa nem mapang lapoktsür. Khrista nung temeimba ajak nem Ordination Council tenüng nung aser Indecent Baptist Arogo tenüng nung Yisu Khrista temeim salem tulu agütsür. Tsüngremi asenok ajak nem asangsang nung mapang tajung moatsüogo, mapang tajung asoshi, sentong tajung asoshi, Tsüngrem tenüng sanga, külemi maneni ano, pa o angaba nung temoatsü tulu angutsü asenok ajaki sarasadema amentsü mezüngbuba nung ayongzüka atar. Ni asenok den Tsüngrem o ka azünger, Ibri tapu 3 tukong 1. Ibri tapu 3 tukong 1. Anungji, kodaker ajaba nung adener temeshi adianutem, asenoki nangzüka amangba, tenyar aser temaba putir oda Yisu bilemdangang. Anungji, kodaker ajaba nung adener temeshi adianutem, asenoki nangzüka amangba, tenyar aser temaba putir oda Yisu bilemdangang. Tsüngrem o azüngba agi asenok ajak moajang. Tang azüngba Tsüngrem o nung amendaker külen, asenok den Tsüngrem o ka lemsatsü asoshi shimteba onük tenzüktsü asoshi shimteba, tenzüktsü asoshi shimteta ayuba Tsüngrem o nungji amendaker külen asenoki pa o agi temoatsü angutsü sarasademdi, sarasadema mendi. Kodang asenoki mapa ka tenzüker, mapa ka tenzükba nung tongtibang shilem ishika shiteta yadoker külen asenoki tenzüka inyakyonga aoba meimchir taküm yimya nung asenok ajaki meteta achiu ta amshir. Maneni ano kodang asenoki shisadangdir, Aortemi Ao kisü asüba mapang, kisü jensü mapang, inyaktsü asoshi aser agitsü asoshi, aser item ajungaji benteper külen tajung ka, aküm ka yanglutsü asoshi asenoki osettsüset aika bendener. Aser oset aika bendenba nung tongtibang shilem tongshi asem asenoki benarur. Aser ibajibo kenyongi mechita, mezüteta, balaka shiteta ayur aser ibaji ajanga mapa inyaktsü asoshi tenzük. Tongshi asemji Aor kisü nung ibaji melira bangla, aser aji tashi metera bangla, aji shidak meinyaktetera bangla, kiji tebur junga tashi ita meinyaktetba, mesütetba asenok ajaki metet. Tongshi asem denji külemi ano iba den yariteptsü asoshi tongnü, süngküm tongnü tapu balala bendener. Aser item ajakji bendener külen jungjunga tsünglu mesendaktsütsü atema, anü tesangwa maidaktsütsü atema, kanga junga asenoki kilem anepalur aser jara asenoki tongdanga inyaka enemer külen yangji ani süngzüka asenok meimchir taküm ka aliba ama. Kodang asenoki item ajungaji shisadangdir, tongshi asem mesüra bangla süngküm tongnü bendenba kisüng agi iba ki kaji tebur junga mayangerteter. Tebur junga manaba luteter, aser yangji sadok sadok ama lir. Anungji kechisa nüngdaker, item ajakji mejeta bendena inyaka ayuba ajanga, tebur junga asenoki yangertetba ama. Asenok meimchir takümtem, alima nung temenen agidang sünga doker aliba, tia aser tensa ka nung asenok lia arudang, Yisu Khrista temeim, Yisu Khrista taochi mangateti asenoki liasü. Aser Yisui pa ajemaluba taküm ajanga bendanga agütsür külen alimai arur, na aser ni asenok alangzükba asenoki metet. Tematiba putir, tematiba tenyar, pa ajanga kechisarena inyakba asenoki shisadangtsü nüngdaker. Aji oda Yisu Khrista inyakba mapatem, alima nung pa sentsüwangshi tali jungkai adoka inyaktsü asoshi, aser pai inyakba mapaji jungkai adoka metetdaktsütsü atema, pa dak amangba pa chirtem, Yisu Khrista chirtem, tetsür tebur, tanak temesüng, talang tatsü, tashir mashir kecha mependangidang, Yisu Khrista pa taochi aküm nung pa sülen anidakba nüburtem, item rongnungji kodang asenoki shisadangdir, Tsüngrem o nung asenoki azüngba ama, anungji kodaker ajaba nung, adener temeshi adianutem, asenoki nangzüka amangba tenyar aser temaba putir, oda Yisu bilemdangang ta asüba metemji kodang asenoki shisadangdir, tamangertem aika rongnung, tamangertem aika rongnungi balaka shiteta ya adoker külen, inyaktsü asoshi, ajakibo meinyakteter asünung, ajakibo moteter asünung, ajak tenüng nung, Yisu Khrista sentong angateta, inyaktsü tapensaba nung, inyaktsü atema, tapensaba nung peridaktsütsü atema, kodaker temeshi tajaba purtem, kodaker senso sangertem rongnungi kar shiteta balaka yur aser ajiuda tanü asenoki inyakba mapaji Tsüngrem o nung amendaker külen item ajakji inyakyonga aruba asenoki metet. Anungji, kodaker tajaba purtem rongnung, temeshi purtem rongnung, ano tapensaba inyaktsü asoshi, item ajakji shisadanga inyaktsü, tenzüktsü, nungloktsüba, maparer nung shisadangba ajakji kodang erbangdangdir, shir shiteta ayur, shiba balaka ayur, shir kibong balaka nung ayur, item nübur kisüng jagi dang inyaktsü asoshi masü. Saka temedangertem koi ka lir, tenüngitertem koi ka lir, amangba purtem koi ka lir, item nüburtem ajunga tamang sarasadem aser teyari ajanga shiteta yua aliba, shimteta yua aliba nübur jagi, tenzüker jagi, tenzükla jagi, ajakji, ajak tenüng nung abensadaktsür, aser ajiuda Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Anungji, tenzüktsü atema shimteta ayuba nüburtem asoshi, Tsüngremer mapa inyaktsü asoshi shimteta ayuba, shiteta ayuba taküm aser kibongji koda asütsüla, koda inyaktsüla. Kodang asenoki item ajakji shisadangdir, aika dang shisadangtsüba, aika dang jembitsüba, asenoki angateta dang lir, saka mapang yari, olen kar asenok den lemsatsü merangdi. Tenzüktsü atema shiteta ayuba nüburji, shiba südir sang, shir taküm südir sang, mezüngbuba inyaktsü asoshi shiteta ayuba teinyaktsü. Temulung lemtet tenzüker taküm ka asütsü nüngdaker. Temulung lemtetba, nütsüng nüburtemi temulung lemtetba, nütsüng nüburtem den taka awa wagi ameta litetba, nütsüng nübur shisa pulu khuret ajak, arua agi shitetba, jembitetba, lemsatepba, tenzüker temulung lemtepba taküm ka asütsü, kibong ka asütsü, kanga dang tongtibang lir. Kechiaser meimchir tebilemtsü tapu balala, aser wadang mapa balala, meimchir taküm ajungaji, terbangtsü balaka ama, aser asüajen balala ama, taküm yimya balala ama, tebilemtsü balala lir, khuret balala lir, aser item khuret ajunga bener arua agi, shir shiteta lir, tenzüktsü asoshi, balaka shiteta ayuba nüburtem, aser nübusangba denji, jembidang, shisadangdang, nüburi temulung lemtettsü saka mesüra bangla, o, item mapa ajungaji amajok sadoker. Anungji temulung lemtetba taküm kaji asütsü asoshi, shir tebilemtsü lir, shiba khuret bena lir, par tebilemtsü jagi asen takümji ayir ama, asen tekolak shisatsü temulungjang ajungaji ayir ama, tanela ajunga jagi agizükteta, tanela ajunga jagi jembiteta, tanela ajunga jagi shisadanga inyaktsü asoshi, nüburtemi temulung lemteta aliba taküm ka asütsü nüngdaker aser ibaji asenok asoshi kanga dang tongtibang lir. Laishiba nung kodang arbangdangdir, temulung lemtetba tenzüker ka taküm ka asütsü asoshi, Rom kaket 12 nungji züngra bangla yangji teperi shia angutsü. Mapang mali nung ajak rasa jembiyonga maor. Tanabuba nung kodang asenoki shisadangdir, tenzüktsü atema shiteta ayuba taküm aser kibong shir südir saka, shiba südir saka, temulung lemtetba kibong ka asütsü nüngdaker. Arogo purtemi temulung lemtetba kibong ka asütsü nüngdaker. Arogo purtemi, amangba purtemi temulung lemteta, par kibongbo, lar kibongbo, parnokbo tesüngmangtsüka, tanela nung aser tamang nung, atangji nung, tsüngchirsa tenzükba, tamanger ka ta, aser tenzüker ka ta, ta shitetba taküm aser kibong asütsü nüngdaker. Aser item ajungaji kodang asenoki reprangdangdir, alima nung meimchir taküm ka liyonga aodang, taküm yimya balala ajurur, maparen balala shisadanger, aser tanü kodang asenoki reprangdangdir, tanü alima tia jenjangji kodang reprangdangdir, lenmang ajakji shitakdanga ta asüba, lenmang ajunga nungji tekümzükdak lir ta jembiba, yimsü ajunga nungji tekümtet lir ta jembiba, ajakji hao ta agizükba, tesem aser mapang ka nung temeshi tsüki nemboka aidaktsüba putu tensa ka nung asenok alidang, tamanger kati, tamanger ayak mesayutepba tia aser jenjang ka nung alidang, Yisu Khrista nangzüktsü asoshi mokokteti atapisa aliba tia jenjang ka nung alidang, tenzüktsü asoshi shiteta ayuba, tenzüktsü asoshi shimteta ayuba taküm aser kibongji alimai haoda sütettsüsa, koba tia ajur tia ajuraka, koba tensa ajur tia ajuraka, koba mapang kati nungetaka, item mapang ajunga nungji alimai temulung lemtettsüsa, alimai atangji parnok lirji, par kibong lirji, asenok tanela nung, taküm nung, tanela jenjang nung, tamang jenjang ajungaji yangji sota liteter ta sütetba taküm ka aser kibong ka asütsü kanga dang tongtibang meimchir dang asünung. Alima nung alita shibo, shi agi dang alir, saka shi taküm ka liyonga aodang, ayakua ika dentsü, tapu jentia ajurutsü, saka item nungi Khrista dak rangloker külen, Khrista ajanga takok anguba, aser Khrista ajanga tesüngzük, tesünep anguba taküm kibong asütsü aji kanga dang nüngdaker. Alima dang kuli tajung sayutepba kibong asütsü nüngdaker. Kechiaser Laishiba nung kodang asenoki reprangdir, Yihosua 24, tokong 15 nung reprangdangra bangla, yangji Yosuai par nüburtem asoshi ayongzükba olen kar asenoki angutsü. Ajak rasa ni maor, otsü asenoki meteta lir, alima tia tensaji majungba mapang ka liasü. Yihova Tsüngrem, Israel temeshisang Tsüngrem, nangzüktsü asoshi menangzüktepba mapang ka liasü, alima tia tensa majungba ka liasü, aji saka iba mapang nungji tenzüker Yosuai yimyim ka yimoktsüba kodang asenoki reprangdangdir, ni aser ozü kibongbo Kibuba-sa tenzüktsü. Nenoka chir tenzüktsüra, tangsa tang mulungteta tokang ta tebendang mapa inyaktsü asoshi ayimoktsüba asenoki angur. Temeim adianutem, tanü asen tensa tia jenjangja reprangdangrabang, kecha balaka masü. Anungji asenok Tsüngremer yimyim ayimba tenzüker ka, kibong ka asütsü, tanela nung tamang nung akangshitsü nüngdaker. Maneni kodang asenoki shisadangdir, tasembuba nung, nentak nentaka tenzüker taküm ka asütsüla. Tenendak tenzüker ka asütsüla. Tenendak kibong ka asütsüla. Tenzüktsü atema shiteta yuba, shimteta yuba taküm aser kibong kaji nentak nentaka tenzükba taküm aser kibong asütsü nüngdaker. Tanü alima mejanga aoba putu aser tensa ka nung alidang, semangzüka oa agi pei taküm jenjang, tanela jenjang mangateti aliba tia aser tensa ka nung asenok alidang, asenok Tsüngrem tenzüktsü asoshi jatetba nüburtem, Tsüngrem dak amangba amangtsü asoshi Yisu Khrista nangzükba tamangertem, alima mejanga oa ka, alima semangzüka oa agi, alima temenen nung mejanga liaka, asenok Khristai alangzükba nüburtem, nentak nentaka tamang mapa nung, tanela mapa nung, nübur mejanga liaka memejangi, nübur atapisa liaka asenok atapisa masü inyaka aotsüba aser iba jagi Khrista taküm alangzüktsü asoshi kanga dang nüngdaker. Aser item tenendak mapatemji kodang reprangdangdir, tapu aika lir, tapu aika asenoki angateta dang lir, saka asenoki inyaktsüba nentak nentaka tenzüker ka, shiteta yuba tenzüker ka, shiteta yuba kibong ka, aser tamangertemi asenok ajaki Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü asoshi inyaktsü tenendakbaji kodang reprangdangdir, ajemaluba taküm ka asütsü nüngdaker. Ajemaluba nung nentak nentaka ajemalua Khrista tenzüktsü nüngdaker. Khrista dak amangtsü nüngdaker. Tanabuba nung taremzük akaba, taremzük nung nentak nentaka aremzüka tenzükba taküm kibong asütsü nüngdaker. Taremzük nung nentak nentaka dang tenzüka aoba tamanger ka asütsü nüngdaker. Asembuba nung temeim nung nentak nentaka dang meima inyakyonga aoba tenzüker taküm ka asütsü nüngdaker. Tenzüker kibong ka asütsü nüngdaker. Tenzüker tamanger ka asütsü nüngdaker. Aser ibaji alima temeim atema masü. Alima sanglar sangjiba temeim masü. Saka Yisu Khrista temeim, Yisu Khrista temeim koba agi nentak nentaka na aser ni alangzük, iba temeimji ne dak kü dak asenok dak alitsü nüngdaker. Aser iba temeim jagi asenoki Khrista yimli asoshi bendanga agütsü. Pezübuba nung kodang reprangdangdir, nentak nentaka tenzükba taküm ka nungji, pezübuba nung tanela tsüraba iba tenendakba ya alitsü nüngdaker. Tanela tsüraba, sama aliba nüburtem asoshi tanela tsüraba, pei taküm kibong asoshi tanela tsüraba, takümji nentak nentaka tenzüktsü nüngdaker, aser ibaji asenok asoshi kanga dang tongtibang lir. Nendak nendaka tenzükba nung, kodang asenoki shisadangdir, bendanga agütsü tenzükba taküm aser kibong nüngdaker. Bendanga magütsüteter bangla, asenoki alima malangzüktettsü, nübur malangzüktettsü, Khrista yimli alangzüktsübajibo aja aonung bumang. Anungji, nendak nendaka tenzükba nung, bendanga agütsübaji kanga dang tongtibang, aser bendanga agütsüba ajanga item ajakji asenoki inyaktettsü. Nendak nendaka tenzükba nung, taküm ka ajanga inyaktsü asoshi, alima nüburtem temenen tashi mait asoshi, alima nüburtemi temenen memeteti, temenen mena adoker aliba, temenen tashi mait nung mejanga adoker, lula adoker aliba, semang awa adoka adoker aliba, iba tia nung jagi anitettsü asoshi asenok bendanga agütsütsü kanga dang tongtibang. Nendak nendaka tenzükba nung, tangar dang aria bilemba mulung sentsü alitsü nüngdaker. Mulung sentsü aria bilemba takümji melira bangla, asenoki aiben mapang tajungji majangzüktettsü aser meinyaktettsü. Nendak nendaka tenzükba taküm aser kibong nungji, nübur asoshi, alima asoshi, yimli bilem, talubusa aliba asütsü nüngdaker. Yimli bilem aser iba yimli bilemji ken asoshi dang ta masü. Saka Khrista asenok dang koda yimli sayu, koba yimli ka nung asenok lidaktsür, iba yimliba nungji asenokia talubusa asenoki inyaktettsü aser nendak nendaka inyakba mapaji asenoki angutsü. Ajakji kodang asenoki jembidir Rom tapu 12 nungji züngrabang asenoki angutsü. Anungji temeimba adianutem aser tamangertem, kodang asenoki shisadangdir, tenzüktsü asoshi, shiteta yuba taküm kisüng dang masü, kibong kisüng dang masü. Saka tenzüktsü asoshi nangzükba amangba purtem ajunga, Khrista tenzüktsü asoshi, Khrista den alitsü asoshi, jangraba taküm nüburtem ajungaji, temulung lemtet tenzüker ka asütsü nüngdaker, temulung lemtetba Christian kibong tajung ka asütsü nüngdaker, nendak nendaka tenzükba taküm ka asütsü nüngdaker. Aser item ajakji inyakyonga aotsü asoshi, asenok dak mangdang ka nüngdaker. Asenok ajaki meteta aliba 20th century nung tsüngteper asayar tajung ka Muhammad Ali asenok ajaki meteta lir. Aser pa ya shiba olen ka, nisung shiba bilemdanga, shisadanga tarutsü asoshi bilemdangba maka, pa mesüra la taküm nungji tangshikang makata ta asü. Meimchir taküm ka liba liruba indang, saka tamanger lokti nung ibaji ni ashir asünungji, pa ya shiba olenji kodang asenok tanela tsütsüleni meyipdir, tanela taküm tsütsüleni tamanger ka ama kodang meyipdir, Khrista yimli asoshi asenok shisadangba, bilemdangba, mangdangji makera bangla, asenoki tang jembi aruba otemji mapaji meinyaktettsü. Anungji tanela nung asenok mangdang agütsü nüngdaker, shisadangtsü nüngdaker, imagination taküm nungji alitsü nüngdaker, aser item ajungaji inyaktet nungdang, bendentet nungdang, bener aru nungdang, item ajunga jagi shitakji inyaktet nungdang, Khrista yimlibaji shitak asenoki alima nung yangertetdaktsütsü. Osang tajung Johan 12:24 nung ashiba ama do, tsükjang ka ali nung tsüker, pa mesüra bangla kisüng danga lira, saka süra bangla tejang jenti adanger. Anungji Yisu Khrista shiba otemji kodang asenok bilemdangdir, na aser ni ajanga tamangerbo tamanger ka sür nung, na aser ni ajanga tamanger ka ajanga shiteta yuba, balaka mechita yuba nüburtemi Yisu Khrista asoshi tanela sengjang metangtsüra bangla koda asütsü. Anungji tanela sengjang atangtsü asoshi, alima nung, mapar najunga nung, Khrista yimli oludaktsütsü asoshi, aser kodaker sentsüwangshiji, alima nung bener arua agi sayutsü asoshi, metetdaktsütsü asoshi, na samatsüla, ni samatsüla, Khrista asoshi mesamatetba yimya kechi lir, taküm kechi lir, nai aser ni samatsüla, asenok sasa sama nungdang, na sama nungdang, tanela sengjang atangtsü, na aser ni sama nungdang, kechi sarena ajungaji, Tsüngrem yimli asoshi inyaktettsü temeim adianutem. Na dang alitsü nai bilemrabang, Tsüngrem yimli sentsüwangshi mesüdaktsütettsü. Anungji, tejang medangtettsüsa, asenok kechisa raksatsü tim lir, taküm nung kechi agi tejang medangdaktsür, taküm nung kechi mesüdaktsüteter, südaktsüdi. Aser ibaji südaktsür külen, na ajanga ni ajanga jentibur bener, Tsüngrem yimli asoshi benarutsü, asenok ajaki Tsüngrem sentsüwangshi asoshi inyaktsü, ni iba o ajanga ayongzüker. Tsüngrem o agi maneni moajang. Tanela osang ken ajanga bener arutsü asoshi yangi arogo choir nem iba mapang lapoktsür. Sentong tarensen 6, Ordination Kuli. Mezüngbuba nung arogo nungi Mr. S. Mar Lemtur. Tanabuba nung ABAM tenüng nung Reverend C. Yanger Jamir. Tasembuba nung ordain asüsang Dr. N. Moa Imsong. Ka sülen ka ta agitsü asoshi tang mapang lapoktsür. Dr. N. Moa Imsong asoshi arogo kuli. Dr. N. Moa Imsong, Chuchuimbang nungi atianu Nüngsanginba Imsong aser atianutsür Ainla Lemtur kibong nem moatsüba tanur parnok trok rongnungi pa tambusang lir. 25th September 1983 küm Dimapur Ao Baptist Arogo nung Reverend Longkok ajanga züsena arogo züngsem aküm. South Indian Biblical Seminary, Karnataka nungi Bachelor of Theology 1991 nungi 1994 küm azüng aser 1994-95 Chuchuimbang Baptist Arogo nung Youth Evangelist mapa inyak. Iba sülen 1995 nungi June 1997 tashi Eastern Theological College, Jorhat nung Bachelor of Divinity azüng. Pa züngzüker 1998-2004 tashi Christian Counselling Centre, Vellore nung lecturer mapa inyak. Iba mapa teinyakdak nung pa Postgraduate Certificate in Psychological Counselling, Postgraduate Diploma Course in Psychological Counselling, aser Postgraduate Diploma Course in Psychological Counsellor Education 1997 to 2000 küm tashi nung renem. April 2006 nung Doctor of Ministry Counselling nung renem. 23rd April 2004 nung Changki Yimtsüng nungi Professor tali alinger aser Longküm Yimtsüng nungi Mrs. Ainla Imchin Jala Doctor temsüla alinger den kibong aküm. Tenanem tanur ana Jala Atenla Nathania aser jabaso Minka Marfo Moaja lir. Dimapur Ao Baptist Arogo nung 1st September 2006 küm counsellor mapa inyaktsü aniok, pa mapa den repsema 1st January 2019 nungi tanü tashi Electrical Prayer Cell nung in-charge inyaker bena lir. Dimapur Ao Baptist Arogo kübok tenzükba wadang balala nung küm 17 buba inyaka arudang, arogoi tanü tashi pa taküm aser kibong nung tashi shitsü kecha makai temulung kanga lemteta inyakba angur. Iba den Lai o tesayuba aser tenzükba wadang ketdangsüba ajak nung arogoi temulung süa lir. Item kulitem ajanga ozü tenzüker Dr. N. Moa Imsong Counsellor ordain asütsü tetemsü ta Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga kuli agütsür. Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung kuli sür Lima Sanen, Deacon, 19th November 2023. ABAM Ordination Council kuli, Dimapur Ao Baptist Arogo ajanga, Dr. N. Moa Imsong ordain asütsü mepishiba kuli agütsü nung, ABAM Church Advisory Board ajanga, ABAM Ordination Guideline nung agüja aliba ajak nung temsüa angu nung, ABAM Executive Committee ajaklen repranger Ordination Council ka shima parnok nem tim lenmangtem nung tetendangba agitsü aser temsüa angura ordain asütsü nungloktsüba ama Mr. N. Moa Imsong, Lai tesayuba nung, Lai ratet aser tamang tangatetba nung, sayutsüngiba aser tanela anir aruba nung, lenisübaren alima nübur jenjang meteparen, aser kibong taküm item amala ajaklen tejangraba aser tarenlok ajitet nung ordain asütsü junger ta kuli agütsür. Kuli agütsür Reverend C. Yanger Jamir, Ordination Council, ABAM. Yangi tetidang aküm agüja aliba ABAM nungi Ordination Council Convener Reverend Doctor Temsi S. Ianir, Council Membertem, taba Pastor Reverend Wati Jamir anir külem tenzükertem, taba nung Christian tajungtem. Iba maongka tulu angu nung Tsüngrem tenüngsanga, kü taküm kuli agütsütsü asoshi yangi sarasadema nokdaker. Ashiba ama ni Chijibang yimti nungi, aser 1983 küm September ita 25 nü Town Fellowship Noktuaki school nung alidang Reverend Longkok Ian pai tsütsü senja kü taküm nung Yisu Khristaji kümtetdakba aser Kibur ta agizük. School nung dang liasü nung iba anogo nung jagi ni kodang tain kümtir aser joko class 10 pass atudir ni Tsüngrem tenzüktsü ta asüba temulung sentsü nung yur school zünga atu. Nangzükba ama kodang class 10 pass asü theology azüngtsü asoshi apusütsüba nokdak. Saka iba mapang nung kibongji kanga dang tepezük tia aliba mapang ka liasü. Temulungjang nung aiben bilem, Tsüngrem, na tenzüktsü asoshi, aser ne o bushitsü asoshi ni apusütsüba. Saka kibong iba tia nungi lir, ni koda ser ne o bushitsü, ne o azüngtsü, rongsen kong nungi angutsü ta shisa pulu liasü. Ketsü kobunüti, 32 apuzüka kü nem agütsü ibaji bener, Tsüngrem, ne tenüng nung ni nangzükba ama theology azüngi aotsü ta ser azüngi apuso. Tsüngremji takar Tsüngrem asünung, lenmang balala nungi Tsüngremi lenmang lapokja. Doctorate tashi renema aoba mapang nung Tsüngremi rongsen jenti moatsü. Küm 17 college zünga arudang, degree balala, ketsü kobuna dang, ait ojaoba, sen tenem danga yokang, ta, kena dangla ni kübang nungi adoka meshidangi Tsüngremi ni yariba, sayadi amaba tanü asen amangba purtem dang kuli aser. Kodang theology züngzük aser Tsüngrem tenzüktsü asoshi renemshi. Iba mapang nung Tsüngrem nia kena nükobo kibong akümtsü ta asüba kodang class 10 pass asü. Iba mapang nung temulung sentsüdang aru, aser college zünga aru. Anogo shia, anogo nung aneben kü taküm tembar asoshi sarasadem masü, anogo masüdaktsüba ni bilema arur. Küm 14 ser, anogo 9 ser, kunda 22 ser, minute 10 sarasademer, ni tang akia aliba temsüla linger, Tsüngremi kü nem moatsü. Tsüngrem tenzüktsü asoshi mulungteter azüngba ama, taküm bendanga agütsü, aser kü kinungtsüja koma laka asütsü ta sarasadema alidang, Changki yimtiba nungi late Mrs. Tiangsener Semchir, ABAM nung Aomungdangtsür tenzüktsü rongnung laja ka, aser Lar Semchir kü nem moatsü, aser nia koba Tsüngrem tenzüktsü asoshi lanua mapang nung ni kü mulungjang nung jembi aser nangzük aser ibaji Chuchuimbang yimtiba nung obula yagi Yisu yimsü agizükba, aser par Semchir tambusangji kübu tanabubaji ni ta südang ait. Tsüngrem, obular chir ya na tenzükba nung mali? Ano, obular Semchir ya na tenzükba nung mali yimten nung ang senzür, anungji ni na tenzükdi, aser kübu sülenji ni anidakdi ta decision agir Tsüngrem tenzükba nung tanü tashi tenzüka arur. Tabai September 1, 2006 nung counselor ka ama ait, Aser tanü agi küm 17 buba taba arogo nung Tsüngremi len ania pa taochi nung ozü kibong tenzüka arudaktsüdagi. Tanü yangi Tsüngremi koba mapa tulu inyak kü taküm asoshi, ya asoshi tenüng asanger, aser lanurtem, tang ni kü taküm kuli ajanga ayongzüknübaji, meshiang agütsütsü, bushiang angutsü, akushiang lapoktsütsü. Anungji, Tsüngrem tenzüktsü asoshi, asenok tasaitsüla, Tsüngrem tenzükba nung tepela jenti lir, Tsüngrem tenzükba nung temoatsü jenti lir, Tsüngrem tenzükba nung shisatsü akir makima tokdakja aliba, tanü ni Tsüngrem tenzüka arudang, talisa asen taba arogo nung councillor mapa inyaka arudang, aser sanüker in charge mapa inyaka arudang, item ajakji ajangshidang, ai Tsüngrem, ya nai nangzükba ya, ya tiyazü masü, aser ni tanü ibaji ajurudagi ta item temoatsüji bener maneni iba nungji arudagi. Tanü koba yangi nokdaka lir iba ya Tsüngrem taochi ajanga, aser asen taba arogoi maongka agütsüba ajanga, aser asen taba arogoi kecha kibong taküm shiai mapang shia, ni asoshi ozü kibong asoshi sarasademtsüba ajanga, aser talisa kü kinungtsü kena kodang 2004 April 23 nung kibong aküm, kena telemtepbaji, kena purong Tsüngrem tenzüktsü, aser nangzükba ama, la missionary ka ama, missionary doctor ka ama, aji Tsüngrem tenzüka arudagi, ano ni yangi aruagi, asen taba arogo nung yamaji kena külemi tenzüka arudagi. 2004 küm kena kibong makümdang, keneti rongsen position, mesüra bangla konang asoshi meshimtet saka Tsüngrem tenzüktsü asoshi shimtetba ama, iba nungji rangloker tanü tashi tenzüka arudagi, aser tanü asen taba arogo aser ABAM-i iba tenzükba mungjen aser tsüngnep nenoki reprangteta, tanü iba ordination sentong ni asoshi aser ozü kibong asoshi agütsü nung kanga pelar ta Tsüngrem tenüngsanga yangi kü taküm kuli tepanger. Thank you. Reverend Doctor Temsü S. ajanga, meshiteta ayuba mapa inyaktsü asoshi tang mapang lapoktsür. Temeim sentong lenir, asenok ajaki tetidang aküm agüja aliba sanüker tajung ya anir külen, Khrista senti azü agi merüktettsüba amangba purtem koika, tanü iba tekülem kidang lir, nenok ajak dangi Khrista temeim salem tamasa bener arutsür. Meimchir rongnungi mechit mechita ya Tsüngremer meyong ta shimteta Tsüngrem asoshi agütsütsü, kuli tapensa angu nung iba mapa inyaktsü asoshi noktaker. Meimchiri Tsüngrem tenzüktsü temela masü. Saka Tsüngrem asoshi taküm rangben lidi, kibong rangben Tsüngrem asoshi lidi, Tsüngrem sentong angateta Tsüngremi taküm kibong koma amshiner amshiang ta Tsüngrem matsüngdang ajemalua, Tsüngremer kübok nung bendanga agütsüba anogo temoatsü anogo iba ya lir. Amangba pur temulungjang nung tepela mesemi lir. Aser item jagi Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü nangtaker. Tenzüker aser kibong Tsüngrem kübok nung meshiteta ayudang, amangba purtem koika lir. Temulungjang nung asen tenzüker Doctor Moa Yimsung aser kibong asoshi temulungjang nung sarasadema atemba agi shilem tulu agitsü nenok nungi yimladar. Anogosa anogo saka, tanü anogo temoatsü mapang, Tsüngrem o telatetba nung amendaker külen, Tanela Temeshi tatemba nung, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi iba mapa inyaktsü. temulungjang nung sarasadema tenzüker. Arogo tenüng nung tenangzükba agitsü asoshi, deacontem koika lir, nenok amendakji ken nokdaktsü ni asüngdanger. Arogo nütsüngnübur ajak tenüng nung ni tasüngdangba kar parnok dang asüngdangtsü. Nenok pei amendakji dang ken nokdaktsü. Okay. Ordain asüdang, teinyakdak arogo kuli, ordain asütsü kuli süa, temeshiba ABAM nem agütsü, iba arogo tenüng nung deacontemi nangzüker. ABAM ordination tetu iba nung agüja aliba arogo shilem kechisa lir, ajak nung tashi anga inyaktsü nangzüker asa. Ner arogo nung tenzüker shiba ordain aser, pa den arogo tenyaba mapa ajak nung, aküm tsübutep nung, temeimtep nung, aser tamang nung, amalitep tajung alitsü nangzüker asa. Ner arogoi tenzüker, ordain tenzüker ka ama, pa aser par kibong, timtem tashi nung, tanelaren, aser temang nüngdakren, ajak nung yaritsü nangzüker asa. Kanga dang junger, Reverend Doctor Temses, Chairman, Ordination Council, ABAM tenüng nung, deacontem tenüng zülua parnoki meyong nem agüja lir. Kanga dang junger, amentsü junger. Doctor Moa Yimsung, ordain asütsü asoshi tenangzükba agitsü, anungji tenzüker ken nokdaktsü aser kangki ana sarua noktaka lia, iba tenangzükba agitsü. Ni Yisu Khrista kü Kibur aser kümtetdakba tamanger, aser tekümtet tejangja akaba tamang agi meteta lir. Anungji kü arishi tepeyong, kü kangki abur kenüa mati, Yisu sülen anidaktsü, iba tenangzükba shitaktsüdi. Ajak madang, tamang tesayuba tematibaji Laishiba, aser iba tesayuba dak amanga, tashi anga, Tanela Temeshi nem, kü taküm ajunga bendanga agütsür, kü nem nungloktsüba, temeshi tenyaba mapa, nendaka inyaktsü, ya nai Tsüngrem tsüngdang nangzüker südi. ABAM yimten kübok, aser ABAM ordination tetu yubai akineba ama, tashi anga ordain asüba taküm ka ama alitsü. Aser ni aibelenra kü dak nungi ordination akintsü mulunga alitsü, ya nai nangzüker südi. Kanga dang junger, Reverend Doctor Temses, Chairman Ordination Council, Reverend Doctor Mar Pongen, Executive Secretary. Kanga dang junger, iba tenangzükba agiba maisü, mungdangi nüngshi kaket renemja lir. Iba kaket nung yamai zülua lir. Ao Baptist Arogo Mungdang Ordination Certificate, Tsüngrem tenzüker Reverend Doctor N. Moa Yimsung, taküm nung tarak maket, aser Tsüngrem tenzükba mapa nung tetemsü ta achiteta, Kibuba mapa asoshi bendanga agütsür, ABAM-i ordain süjang ta Dimapur Ao Baptist Arogoi koli agütsüba nung, Ordination Council-i tenzüker taküm tamang mapa, lai tesayuba, aser Baptist arogo tamangba renung tendanger, kuli ajak shitak angu nung, tenzüker taküm arishi tepeyong, kibong ajungai Tsüngrem tenzüktsü bendanga agütsüba temaitsü, iba kuli kaket ABAM-i tanü Kibuba küm 19 November küm 2023 nung agütsür. Executive Secretary, Chairman, Ordination Council. Iba nüngshi kaket den külemi, mungdangi laishiba ka tenzüker nem agütsür, iba laishiba nung yamai zülua lir. Reverend Doctor Inmoa Yimsung, laishibaji Tanela Temeshi apokja züluba Tsüngrem o, temang aser tamang mapa asoshi tematiba tashi. Tanela nung sama alirtem, Khrista dangi anir arutsü, santem mesütsü, aser alima yanglushitsü noko ne tajungtiba. Iba laishiba nem ne taküm anidaktsütsü, aser temeshi tenzükba mapa nung tongtileniba ka kümdaktsür, masü tashi ochi shia tashi anga Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü. ABAM-i tebu techir aser Tanela Temeshi tenüng nung iba laishiba agütsür. Meshiteta ayuba maitsü. Kangki anekoshia bener iba kangki tazüokba kübok jajatsü maitsü, tenzükeri tang kangki agütsütsü. Ajiser külen, meshiteta ayuba sarasadem ka agitsü. Anungji kinungtsü, jala aser jabaso, pei amendakji dang ken noktaka tatsü mepishir. Tenzüker iba kangki agir, temokok agi ali nung mokrema atadang, külemzüngsemtemi arua pa dak nemita sarasademtsü, nenokia temulungjang nung sarasadema tatsü mepishir. Kibuba Tsüngrem, nai balaka shiteta ayuba ne tenzüker, Reverend Doctor N. Moa Imsong, kangki tarba, wadang tuluba, bener akümli peyong, ne den jajatsü tanü tenangzükba kinung, asüng nungi wadang tuluba bener apusodang, lenmang tasak, tasü amang ayongküm, jenti ajurutsü, lenmang nung chidaker, kongi aotsü telangzüba manguba mapang tenshitsü, saka David ama nai ne tenzüker, item ajak ajangdang aniang. Na asoshi taküm benanga agütsüba ama, ne sentsüwangshi tonga inyaktettsü arishi nai moajang. Pa taküm neken nung bendang adoktsür, ne mulungsang. Tematiba Tsüngrem, Yosuai, ni aser ozü kibongibo, tematiba Tsüngrem sa tenzüktsü ta nangzüktepa ama, ne tenzüker taküm idang masü, saka kibong rangpeni na tenzüktsü asoshi mulungtepa asoshi ne den kanga asanger. Saka Kibuba iba temenen lima nung ne tenzüker kibong alidang, tatidangba jenti lir. Aiben ne tenzüker wadang mesademtsüsa, Temeneni kibong nung mapa inyaker. Saka item ajakji kokteta otetba kibong sütettsü. Kinungtsü, jala, jabaso, parnok ajak ano nai maneni meshiteta yujiang. Tamajungba ajak nai kümzüka yujiang. Ano maneni kibong külemi longjemer ne Tanela wadang aoa inyaktsü nai moajang ni ta ne tenzüker kibong ne ket nung bendanga agüja sarasademer, nai mulungsang. Temeim Kibur taküm Tsüngrem, ne taochi tsüngdangi arur. Tanü koba ne tsüngdang nangzükogo, iba taochi bener akümli nung jaja yonga aodang, ni ta asüba kü mulungjang nungi samadakjang. Ni ta asüba ozü kibong nungi samadakjang. Aser na olutsü ajungkettsü asoshi mulungsentsü shisatsü tashi nai inokjangma. Kibuba nangzükba ama, tasüküm ayongküm ajanga jajaka kecha lendong metsübuzüsa, na kü taküm aser ozü kibong sanüker sangma. Kibuba, tanü koba nangzükogo item ajak nai agizükangma. Aser na Tanela Temeshi anointing kü madak ozü kibong madak lidakjangma. Kibuba Yisu Khristai tenzüker yutsüba, aser koba nai onok dang tenzüktsü asoshi ashi, iba mapa anendaka aliba tenzüktsü asoshi, kü taküm ozü kibong temjena nai kümjangma. Kibuba, ajemreba aliba nüburtem mesütsü, temenen nung poka alirtem sala chiyoktsü, aser mulungzüreba alirtem dangi mulungsenep bener aotsütsü, nai agütsüba sempet shisatsü, ne o, kü taküm aser ozü kibong ministry ji südakjangma. Koba tenangzükba agiogo item ajak nai agizükogo ta tamang tuluka, Tebu Tsüngrem, Techir Yisu Khrista, aser Tanela Temeshi tenüng nung tenüngsang agüja onok ajak külemi sarasademer ajuda na mulungsang. Amen. Asenok ajaki Tsüngrem tenüng asangtsü kanga dang tetemsü. Kechiaser Tsüngremi asenok sarasadem melangtsü metoktsür. Iba anogo aser iba sentong atema asenoki sarasadema liogo. Tsüngremi mapang tajung moatsüba dang masü saka iba sentong nung takok ngudaktsübaji tesüngmangtsü temoatsü lir. Anungji iba tenüngsang ola bener yangi tenzüker kibong dang masü saka asenok ajak alima dangi aotsü. Anungji iba tenüngsang ola ya asenoki kodanga meremsepdaktsü, tenzüker kibong denji ano külemi asenok tensema, Tsüngremer sentsüwangshi peridaktsütsü asenok ajak merangdi. Tanü yangi iba sentong atema asenoki Tsüngrem dang sarasademogo, sentong nung ataja lir ajaki sarasademertem aser kuli balala agütsür, ken atenertem aser Tsüngrem o lemsateper ajaki pei tata shilem agiba ajanga Tsüngrem sentsüwangshidaktsüogo. Sentepa lirtem aser iba sentong reprangertem temoatsü ngudaktsüogo. Anungji sentong agir ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi ano tarutsü anogo nung nenok sempet taküm Khristar wadang asoshi ano tali moajang ta asüba menden tenüng nung aser ano yangi arogo tenüng nung pelaba maneni shisemer. Tsüngremi maneni asenok moajang. Tsüngremi asenok nem iba takok moatsü nung pa nem tenüngsang agüja iba sentong tembanga ken ka tendi, ken züngdangba 364. Kümtetdakba nai aniang. Kümtetdakba nai aniang. Asenok ya külemi noktaker tendi. Kümtetdakba nai aniang, Sentong ajak tembanger külen, yangi tanü tenzüker koba Tsüngremer wadang tapensaba nung tenzüktsü atema, kuli agizükogo, nangzükogo, iba tepela tamaitsü, aser asenok lokti nung ya kari danga, par nem iba tashi temoatsüji agütsüna lirabang, iba sentong tembanger külen, yangi tenzüker aser kinungtsü kibong yangi nokdaka atatsü, aser parnok den ajurutepnertemi arua salemtsü, ta aji sarasademer külen aji inyaktsü atema aji metetdakjadar, ajakbo marutettsü akok saka, asenok sarasadem par den lir saka shirnoki mulunger parnok den arua ibaji inyakrabang, ibaji ka ano par kibong temoatsü asütsü. Anungji asenok ajak ibaji temulungjang nung yua lidang, aser renema lidang, iba sentong Tsüngremi lenaniba atema tenüngsang agüja, yangi Reverend Doctor N. Moa Imsong, pa ajanga sarasadema iba tekülem shibangtsü asoshi mapang lapoktsür. Asenok ajak mokremdi. Temeim taochi aser tesüngmangtsü agi talubusa sünga aliba Kibur taküm Tsüngrem, onoki ne dang kodang sarasademdir nai melangzü maliar ta asüba jungkai adokba tanü iba sentong ajanga onok tesentepertem ajaki jangjaogo. Anungji onoki na tematiba nung ajungketa, ne nem konang tetushi ajak agütsür aser ne tenüng asanger. Onoki sarasadema ne dang asüngdanga tenzükba ama, iba sentong tarensen ajunga nung, ne o jembirtem, ne ken atenertem, aser iba shilem balala balala iba sentong nung agirtem shiai, takok tulu ngudakja, aser nai ajungketa amshia iba sentong temang dak sentong kanga pelar, tekülemertem shia Kibuba, ni masü saka na oludaktsütsü onok nem angazükdaktsü nung, nendaka tenzüktsü onok nem angazükdaktsü nung, iba o teti onok mulung sentsü nung inoka yur, ne o jagi tsüngsüng atemra ama onok mulungjang nung temdakja, onok senzüdakjangma. Tanaben iba tekülem yagi na külemi maru tashi, ne Tanela Temeshi leniba taochi temoatsü onok Khristan pur ajak madak tenalidakjang ni ta Tebu Tsüngrem, Teji Yisu Khrista, aser Tanela Temeshi tenüng nung sarasadema iba sentep temanger ajuda ne mulungsang. Amen. Kümtetba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang. Amen. Tsüngremi moajang.